كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хош гелдигиз, аявлу дин къардашларым ва къарагъан къардашлар, къызардашлар. Бугюн 7-нчи февраль айда, 2022-нчи йыл. Барыбыз да Аллагь учун ният этдик шу масжитде суннат иътикаф этмеге. Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Сонг да Есим Аллагь, яратгъан бизин, шу мажлисибизни къабул этсин, я Аллагь. Шу мажлис булан юреклерибизни нурландырсын. Этеген гьар бир амалыбызны Аллагьу Таала тюзлесин. Терс этген ишлерибизден, гьали болгъунча билмей этгенлеринден, билип этгенлеринден Аллагьу Таала оьзюню рагьмусуна къуршап, бизден гечип, багъышлап къойсун, я Аллагь. Амин, амин, амин. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Бугюн, Аллагь буюрса, дёртюнчю дарсыбыз Ильяс дадамны китабындан, Аллагьу Таала оьзюню даражаларын оьр этсин, «Сулламул мурид фи зикрил вагьидил гъаффар» китапны аты. Дагъы шу дёртюнчю дарсда, иншааллагь, эшитгенсиз 70 000 зикру, адамгъа оьлген заманда этилеген зикруну хабарлары, маъналары гележек. Сонг да зикру этмекни къайдалары, огъар нечик онгарылмакъ, нечик адамлар етише даражалагъа, нечиклер ярты ёлда къала. Тарикъатлар белгили болгъанлары етти бар деп эсгердик. Дагъы оьзю шу китап аслу язылгъаны Накъшубанд тарикъатны гьакъындан. Дагъы Накъшубанд тарикъатда яшыртгъын зикру этмек ичинден лап агьамиятлы затларындандыр деп айта. Шолай бизин шайыхларыбыз баян этип гелген. Шо саялы зикруну этип, тюз кюйде этип пайдаланмакъ учун зикруну арканларын билме герек. Уьйню багъаналарын нечик тюз тизме тарыкъ йимик, зикруну да багъаналарын тюз салмаса, зикрусуну баракаты болмай къала. Ва зикрусу булан тавфикъ болмай оьзюне. Бир башлап эсгерейим зикруну сыйлылыгъыны гьакъындан деп эсгере, ялам, сен бил. Зикру, ай, Аллагьны эсгермек, фарзун даимун, даимлик фарз деп. Аллагьны унутма ярайгъан заман да ёкъ, вакъти де ёкъ. Гьа, бир сагьатгъа дагъы этейим гьали бар затны къоюп, бу намаз къылмай къояйым, буну зикру этмей къояйым деп, олай зат ёкъ. Зикру адамны борчудур. Аллагьу Таала айта Къуранда: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاذكروني أذكركم». Сиз мени эсгеригиз. Аллагь оьзю талап эте бизден: эсгеригиз. Мен де сизин эсгерермен дей. Аллагьны эсгерген адам оьзюню, о талайлы адам. Аллагьны эсгермеге насипли болгъан адам, оьзю Аллагьны эсгере буса, оьзю де талайлы адам. Шо зикру муридлени къылычыдыр. Зикру муридлени къаласыдыр деп айта. Гьар бир затдан, шайтандан, нафсындан, гьавасындан сакъланмакъ учун биз зикру этмек булан сакъланабыз. Зикрудур вилаятгъа, валиликге, даражалагъа етишдиреген. Зикрудур лап да Аллагьгъа ювукъ, тез етишдиреген зат зикрудур деген. Аллагьны эсгермейген къул, тили булан зикру этип, салават салып, Къуран охуп, Ону этмеген адам Аллагьгъа етишип болмай. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан гьадиси бар. Али асгьаба радияллагьу ангьу, каррамаллагьу важгьагь, айтгъан деп айта: «Дуллани, я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси, мени тюзле, ала акъраби турукъи илаллагьи таала». Не затгъа тюзле деп Али асгьаба тилей. Лап да Аллагьгъа ювукъ, тез етишдиреген ёлгъа дей. «Ва афдалил аъмали индагьу». Аллагьны янында лап да сыйлы зат, лап да сыйлы зат не зат дей этилеген ишлерден? Шону да талап этди. Къала, айтды Расулуллагь, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Алайкум би мудавамати зикриллагь». Сизге борчдур, Аллагьгъа етишме сюе бусагъыз, Аллагьны даим эсгермек. Аллагьны даим эсгермек деген зат, къардашлар, даим бу зугьан тутуп, субгьаналлагь, субгьаналлагь деп тургъандан тюгюл, даим Аллагь юрегингден таймай. Ашай бусанг да, ята бусанг да, гьатта гьажатханагъа гире бусанг да, оьзюню дуасы бар охуп гиреген. Намаз жувунуп битгенде оьзюню бар этилеген дуасы. Ашап битгенде оьзюню бар дуасы. Шолар барысы да Аллагьны эсгермекге гире. Сен ашап, масала, Аллагьны эсгермей къойсанг, «Алгьамдулиллагь» деп ашап битгенде айтагъан дуасы бар. Сен Аллагьны эсгерген болмайсан. Шо ерде сен Аллагьдан хантав болгъан боласан. Аллагьны даим эсгерген болмайсан. «Сирран ва жагьран», — деп айтды Расулуллагь. Яшыртгъын. Ай, адамлар гёрегенде де, гёрмейгенде де, ва жагьран, ачыкъдан. «Фалайса амалун». Гьеч амал ёкъдур Аллагьны янында сыйлы болгъан Аллагьны эсгермекден эсе. Неге? «Лианнагьу жалису ман закара». Аллагьу Таала айтып тура: «Мен мени эсгерген адамны ёлдашыман, шону булан бирче, ай, олтурагъан», — деген. Суратда тюгюл гелип Аллагь, ай, шончакъы да Аллагьу Таала ювукъ оьзюн эсгерген адамгъа. «Ва лайса амал», шолай дагъы сыйлы амал болуп боламы деп айта. Дагъы да Шабали къаддасаллагьу рухагьу, валилерден бириси айта: «Раайту ражулан», бир гишини гёрдюм дей, якъулу, айтагъан: «Аллагь, Аллагь», — деп, «фавакъаа маййитан», — дей. Шонда айтып, оьлюп къалды дей. «Фаншакъкъа садругьу». Шону мен дей, Аллагьу Таала оьзюне гёрсетип, шону тёшю ярылып гёрдюм дей, ачылып. «Фараайту мактубан», шону бавурларына язылып гёрдюм, «Аллагь, Аллагь» деген сёзню деп айтды. «Ва самиъту къаилан», бирдагъы бир тавуш гелди магъа бир, айта туруп: «Я Шабали, гьаза, шу адам, минал мухиббин, Аллагьны сюеген къулларындан. Ва гьува къалил, олай адамлар аз», — деп айтып тавуш да гелди деген. Ал-фаслу ссани. Гьали зикруну гьакъындан къысгъача сёйледи шунда. Гьали экинчи бёлюгю. Нечик яшыртгъын зикру, нечик юрек зикру. Аллагьны атын эсгерген заманда Аллагь, Аллагь деп тили булан айтып да бола, Аллагь, Аллагь деп юреги булан айтып бола. Аллагь, Аллагь деп адам оьзю гьакъылы булан айтып да бола. Тюгюл. Аллагь, Аллагьны гёзю булан суратлап да бола. Гёз алдына алып да бола Аллагь, Аллагьны. Тюгюл. Шо кюйде ла илагьа иллаллагьны да. Сиз билигиз дей, гьар шайыхланы тарикъатдагъы, оьзлени, гьар тарикъатны, гьар шайыхны оьзюню мюридлерине береген Аллагьны атлары бар. Масала, Аллагьны 99 аты бар буса, сагъа айта: «Гьей, Умар-гьажи, сен я Вадуд, я Вадудну кёп айт», — дей. Аллагьны Вадуд деп айтагъан аты. Бирисине Рагьман деп айтагъан аты. Бирисине Латиф деп айтагъан. Гьар устаз оьзюню мюридлерин бир Аллагьны атлары булан уьч аты, биревнюки етти аты, биревнюки бир ат, шогъар шо атны кёп эсгер деп айта дей. Шо ат булан, шо Аллагьны аты булан шосундан таба даражагъа чыгъара дей. Бирлери я Латиф, я Латиф, я да я Рагьим, я Рагьим, я Рагьим, я Рагьим деп кёп айта. Амма Накъшубанд тарикъатда оьзлени мюридлерине береген Аллагьны атларындан экиси бардыр деген. Аллагь деген ат да, исму зат, и бирдагъы ла илагьа иллаллагь деген калима. Шуну булан ёлгъа сала дей мюридлерин бир башлап. Шуну кёп айтыгъыз деп айта. Гьар мюридни оьзю устазы гьалына къарай деп айта. Бирлерине Аллагь, Аллагьны башлап бере. Бирлерине бир башлап ла илагьа иллаллагьны айта. Шону кёп айтды. Ону оьзю устаз оьзюню къаравуна гёре мюридине тапшура деп эсгере. Шону булан мюридлеге енгил болагъан саялы. Аллагь, Аллагь, ла илагьа иллаллагьны эсгермеге, булай да яшдан берли эшите тургъан ат, шону булан ёлгъа салмагъа бир башлап рагьат болагъан саялы. Бу юрек зикрулар, юрекге чыгъагъан зикрулар, олар боп-бошуна рагьат кюйде чыгъып алмай деген. Гьали биз тил зикру, юрек зикру деп айтгъанда, эгер мюрид камил буса, герти буса, дагъы дюньяны ишлерине аз ябуша буса, ашайгъан ашы гьалал буса, амма авам халкъ, жагьил адамлар, гьалал-гьарамгъа аз затгъа гёз юмуп къоягъан адамлар, олар юрек зикругъа етишмек ёкъ затдыр дей. Олар зикругъа олай етишмек ёкъ затдыр. Неге тюгюл эсе, олар дюньяны затлары булан булгъангъан дей. Шекли затлагъа да къарамай, гьарамгъа да къарамаса, оланы этеген зикрусу юрек зикругъа чыгъармай дей, тилинде къала зикрусу дей. Кёп азлар тюгюл эсе, Аллагь рагьму этип оьзлеге, Аллагь оьзлени тартып бир, булай чы бир арадан чыгъарып, тартып къойгъан къуллар тюгюл эсе, олар юрек зикругъа чыкъмас деген. Олай чыгъагъан адамлар, олардыр эргишилер деген. Къуран аятда Аллагьу Таала айта: «رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله». Алай эргишилер, оьзлени савдюгер де, сатыв-алыв да Аллагьны эсгермекден хантав этмегенлер. Шолар Аллагьу Тааланы янында, шолай адамлар юрек зикругъа да, башгъа даражалагъа да чыгъар. كما قال الشيخ محمد حق النازلي قدس الله سره في كتاب مطلع الخلائق منبع الحقائق. Бу Мугьаммад Гьакъ деген шайых айтагъан затгъа къарагъыз. Сен бил, зикругъа даимчилик этеген адам деген, кёп заман токъташып, ярты къоймай, шо даимчилик этмек булан тил зикруну гючюн юрекге бере деген. Шо юрек булан да даимчилик эте турса зикругъа, юрек башгъа гьалларына бере деген къаркъарасындагъы. Ва Анас асгьаба айта, Расулуллагь айтды деп, саллаллагьу алайгьи ва саллам, къарагъыз, тил юрекге бере дей чи. Неге тюгюл эсе юрек, «إن القلوب لتصدأ». Пайхаммар айтды дей, юреклер тот баса деди. Юрек тот баса деди. «كما يصدأ الحديد», темир нечик тот басагъан, шолай йимик. Оьзюгер сув тийген заманда темир тот басагъандай йимик. قيل: وما جلاؤها يا رسول الله؟ Дагъы о юрек тот басгъанда ону тотун не зат булан тайдыра дагъы, я Расулаллагь, деди. Айтды: «ذكر الله», Аллагьны эсгермек тайдыра деди. «وتلاوة القرآن», Къуран охумакъ. والصلاة, салават салмакъ Расулуллагьгъа, والاستغفار, Аллагьны гечмекни тилемек. Адам юреги къасават басып, Къурангъа къолу бармай, Къуран алдында бар, алып шону охумай. Кисасына зугьан сала, бугюн тасбигьлер этемен деп, зугьанны къолланмай. Бар зугьан, къолланмай. Болмай шону юрютюп. Не зат булан да машгъул бола. Буса юрек толуп басгъан. Сонг гючден оьз-оьзюнгню ёлгъа салмасанг, бу тот басгъан кюйде къала. Сонг шайыхлар эсгерди деп айта, Аллагьны эсгермек ла илагьа иллаллагь деген калима булан бола. Аллагь, Аллагь деген калима булан бола. Къуран охумакъ булан бола. Салават пайхаммаргъа салмакъ булан бола. Дагъы да кёп пайхаммардан гелген дуалар бар. Гьали биз айтдыкъ чы, ашайгъанда, ятагъанда, юхлайгъанда, межитге барагъанда, сапар чыгъагъанда. Шулай дуалар да булан шу бариси де Аллагьны эсгермекге гиреди деп айтды. Ну, лап да, лап да сыйлысы, оьзюгер даимчилик этме тарыгъы ла илагьа иллаллагь деп айтды Мугьаммадун Расулуллагь. Неге тюгюл эсе, шолар, шу эки де калима сени жагьаннемден къутгъарып, женнетге гийиреген. Амма ким айтса деген, шу мен ла илагьа иллаллагьны нече де кёп айтаман, гьеч къаркъарамда алышынагъан зат ёкъ, шо магъа асар этмей десе, Аллагь сакъласын. Калима, Аллагьны эсгермек асар этмей буса, сен юрегингден таза кюйде, халис кюйде эсгермейсен. Аллагьны гёз алдынга салып, мени яратгъан Аллагьым деп тутмайсан. Сенден гёре айып деген. Асар этмей Аллагьны эсгермеклиги магъа деп айтмакъ капирликге чыгъарма да болур деген. Гьали Къуран магъа асар этмей десе, адамлар Къуранны охуйгъанда йылай да о. Магъа чы бир зат этмей шо Къуран. Неге сени йылата экен дагъы деп, шо сан этмей сёйлеп къойса, сени юрегинг тот басгъан буса, контакт болмай чы, ток нечик, ток бермей чи, тот болса. Сен тазала юрегингни. О вакъти Къуран асар этежек сагъа. Шолай айтып къоймакъ. Умар асгьаба радияллагьу ангьу намаз чакъыра буса, оьлюп турагъан ярасы бар да, атылып тура болгъан еринден. Къагъланып тура буса, намаз чакъыргъан тавушгъа аягъа болур. Неге? Юрегине таза, юрегине асар эте. Аллагьу Таала шолай яман гьал гелмекден бизин Аллагь сакъласын. Магъа да ва сизге де Аллагь яхшы иман ёлда оьлме Аллагь насип этсин, я Аллагь. Гьали къарагъыз. Жамалуддин ад-Дагъыстани ал-Гъумукъи, оьзю гъумукъ. Шайху шайхина Накъшубанди, бизин шайхыбызны шайхы. Жамалуддин Гъумукъи айтагъан затгъа къарагъыз. Сен бил, деди. Гьали биз айтдыкъ чы тот басмакъны гьакъында. Шогъар байлавлу. Адам тили булан Аллагьны эсгерсе, ونظر بقلبه إلى الله, юреги булан Аллагьгъа бакъдырып, ودام على هذا الوجه, шу кюйде узатса дей зикрусун, юрекге Аллагьны бакъдыргъан гьалда, шону санларында, бувун-бувунда бир авуртагъан зат болур деген. Бир айрылагъан йимик бар чы, бир санны бир айырагъан йимик болур деген. Юреги де бир зикру этеген заманда бир чанчагъан йимик болур деген. Оьзюню бир тери басмакълыкъ да гелир деди. Гёремисиз, Аллагьны эсгергенде, юрегинг Аллагьгъа бакъдыргъанда геле. Ишлемейсен, чабып айланмайсан. Олтургъан кюйде юрегинг Аллагьгъа бакъдыргъансан, андан бир затлар айрылагъанда йимик. Не затлар айрылагъанына къарарсыз. اللهم деп дуа эте бу ерде артында. Есим Аллагь, لا تحرم طالبي من هذا الوجه. لا تحرم طالبي, Аллагь, сени талап этегенлени магьрюм къойма шулай ачытдырагъан, авуртдурагъан затдан деди. Къара, авуртдура буса, тилейген затдыр о. Неге тилей? ووفقهم أن يشكروك عليه. Аллагь, сен тавфикъ де бер сени ёлунгну, сени сагъа ювукъ болма талап этеген адамлагъа, шо къаркъарасына салгъан гьал бар чы, зикру этген заман, шогъар шюкюр этмеге де тавфикъ бер деген. Значит, о бираз башы къыйын, аччы буса да, арты бек татли болма герек. Болагъанына да къарайбыз. Неге бола дагъы Аллагьны эсгерген заманда бек Аллагьгъа багъып шолай гьал? Зикру этмеклик деп айта. Къаркъарасына гелген баягъы нас амаллар бар чы. Зикру эте, эте, эте туруп, шо нас амалланы къаркъарасындан айыра деп айта. Шо айрылагъан заманда, гьали яранг бола чы, бир авуртгъанда, бир зат авуштурасан. Шону тартагъанда нечик, пример айтаман дагъы, нечик айырасан шону. Яман буса да айырма герексен шону. Тазалап сав этмек учун, тюгюлмю? Шо зикруда шолай яман затланы айырагъанда бир башгъа къыйын бола дей. Адам ашап уьйренип тургъан адам гьар заман семирип бара, бек семирип бара. Ашдан къысыла буса да, къаркъарасы ичи бир гюегендей бола чы, гёргенсиздир, аппетити бар адамлар. Ашама сюесен, якъламасанг болмай. Ичинг бир ачда, тырнай ичинг деп бола. Пример айтаман, бу бары да булай да, олай да болагъан затлар. Шолай юрегинде, къаркъарасында елеген деп айта, шо яман хасиятлар, хантав вакътисинде. Шо зикру башлап этеген заманында, даимчилик этме башлагъан заманында, шону асары шолай бола деп айта. Шо зикру юрегине гирме башламакълыгъыны аламаты шолай терлемеклик, шолай авуртмакълыкъ, къаркъарасына гьал гелмеклик, шо зикру гьали тилинден къайтып муна ишни этме башлады гьали. Шолай кёп дагъы да узата турса деген, шо зикру ругьуна етишер деген. Ругь адамны жаны деген зат, билесиз. Ругьгъа етишер, юрекден де оьтюп, ругьу тазаланма башланар деп айта. Шо заман ругь تجلس على سرير القلب, юрекни уьстюнде, юрекни тахында ругь къуршар деп айта. Сонг шо ругьу саллай, салларына багъып, бары да къан тамурларына, бувун-бувунуна етишер деп айта. Шогъар айта سلطان الذكر, зикруну султаны, ай, пачасы. Гьали къарагъыз. Муну гёрген адамлар муну айта. ومن خواص الذكر. Зикруну хас затларындан. إذا داوم عليه الذكر. Шо зикругъа даимчилик этген заманда, أن يصل أثره إلى جميع الأعضاء. Шону асары бары да санларына етишер дей. Ва бары да санларына зикру оьзюню ишин этегенин билер деп айта. Гьали, масала, наркоз этсе де биле, гьа, шу ерин уьйте туруп бара дюр чю. Гьар ерине, гьар ерине. فإذا وصل إلى عضو, шу зикру бир санынга, къолунга яда къулагъынга яда тилинге етишгенин нечик билесен деген. Шонда тамурунг бир, нечик айта, пульсу болса нечик бола адамны терегенде, шолай бир ойнама башлар деген. Шо кюйде адамны санында эти къалмас, сюеги къалмас, шонда бары да саны-санына етишегенин билип тюгюлсен деген. Гьатта деп айта, шо адам оьзюню сан-санын зикру этеген тавушун эшитеген болур деген. Аллагь, Аллагь, Аллагь деп сан-санындан оьзюню зикру тавуш гелеген болур деген. Башда айтгъан хабарыбыз бар эди баягъы. Муна шолагъа гелип турабыз гьали шунда. Бир Аллагьны валиси болгъан, шулай болгъан, шулай гьали болгъан деп. حتى يسمع العبد من جميع جوارحه. Адам деп айта, санлай бары да санларындан эшитер тавушланы деп айта. Гьатта оьзюню юрегинден де эшитер дей зикруну, тюрлю-тюрлю маъналар, тюрлю-тюрлю тавушлар гелеген болур дей. Оьзю алдын булай адамлардан эшитмеген. Бир алайып, ажайып бир аламат тавушлар гелер дей. Шо кюйде даимчилик эте турса, дагъы да тюрлю ишлер оьзю гёрер деп айта. Амма зикру булан, тили булан машгъул болагъан кюю, Аллагьны эсгереген кюю, санлары булан, гьали оьзлени тарикъатында нахшуда, санлары булан тербенмей, онг якъгъа, сол якъгъа тербенмейген кюйде токътап, ла илагьа иллаллагь. Ла деп айтагъан заманда шу дингинден башлап, юрегине тутар дей, шу нелигече ла, ёкъ деген зат. Илагьа, къуллукъ этилеген гьеч зат, иллаллагь, бир Аллагь тюгюл эсе деп, юрегине шу даим шу иллаллагь, иллаллагь деген маънаны, бир Аллагь тюгюл эсе деген маънаны юрекге уруп тура деген. Шо кюйде оьзюню дагъы да кёп подробностлары бар мунда. Шу Аллагь деген зат шу юрекге бек гирмекни гьаракатын этер деген. Сен бил, къардашым, деп айта. Аллагьу Таала сизин де, бизин де фикру этегенлерден, Аллагьны гьакъындан герти кюйде, тюз кюйде ойлашагъанлардан этсин, я Аллагь. Ва даим оьзюн эсгерегенлерден этсин. Мени эсгеригиз, мен де сизин эсгерермен деп айтгъан къуллардан болмагъа Аллагь насип этсин. Сонг сиз билигиз деген, ла илагьа иллаллагь деген калиманы уллу асары бардыр савлагъа да, оьлгенлеге де. Гьакъыкъатда, фа амма таъсиру, савлагъа юреклени оживлять эте деген, юреклени тиргизе. Ичинден эсгерсенг де, къычырып эсгерсенг де, олтуруп, яда оьре туруп, яда ятып деген. Неге Къуранда Аллагьу Таала айта: «Аллазина язкуруналлагьа къияман ва къууда». Алай адамлар Аллагьны эсгереген оьре тургъан гьалда, олтургъан гьалда, ятгъан гьалда. Ва Аллагьны фикру этегенлер деп, Аллагь гьарисин айрыча эсгерип макътагъан. Аллагьны янында, масала, бар, ятгъан кюйде Аллагьны эсгерме яраймы деп бола. Нечик эсгерсенг де, Аллагьны эсгермеклигин Аллагьу Таала къабул эте. Ятагъанда да, ятгъанда да, о кюйде сен эсгерген зикрулар, гьатта оьлгенлеге де сен савабын берсенг, ла илагьа иллаллагьны 1000 керен айтып, 100 керен айтып, шо оьлгенлеге де етишер деген. Шоланы къабур азапдан къутгъармагъа да себеп де болур деген. Неге тюгюл, гьали мен атамны ругьундан 1000 зикру этейим гьали деп зикру этесен. Ла илагьа иллаллагь. Шо шогъар савгъат болуп къабуруна барар деген. Аби Язид аль-Къуртуби радияллагьу ангьу къал: Равдур Райяхин деген китапда булай хабар бар дей, къарагъыз. 70 000 зикруну гьакъында. Самиъту фи баъдил асар. Магъа гелген асарлардан эшитдим деп айта. Пайхаммардан гелген гьадислерден таба. Ла илагьа иллаллагьны ким сабъина алфа марра, 70 керен айтса, 70 000 керен. Канат фидаагьу минан нар, шо оьзюню жагьаннамдан къутгъармагъа выкуп болур деген. Оьзюню жагьаннамдан сатып алгъан болур деп айта. Шону эшитген заманда дей, фа амилту ала залика, мен де шону этдим дей, 70 000 зикру, гьали мен оьз-оьзюме, сен де боласан, Темирхан гьажи, сен де боласан, гьали мен 70 000 зикру этейим гьали деп, оьз-оьзюме деп, шолай мен де этдим дей. Шо ваъдасын, баракатын умут этип, ахыратда магъа шону, балки болса болур, болмаса Аллагьны иши дагъы. Мен менден болагъан зат этейим деп этдим дей. Гьатта мени агьлуларыма да этдим дей. Атасы бар буса, анасы бар буса, масала, этип болмайгъаны бар буса, болмагъаны бар буса, дюньядан гетгени бар буса. Бир керен дей, болгъан затны айта. Бизин булан бирче бир жагьил яш бар эди. Магъа дей, шо жагьил яшны гьакъындан бир хабарлар геле эди дей, шо жагьил яшны гьакъындан. Бугъар Аллагьу Таала бир-бирде женнет-жагьаннамны гёрсетип къоя деди. Мен дей, ва кана жамаа, о жамаат дей адам бар деди, о жагьил яшгъа бир айрыча абур эте эди, сыйлай эди ону. Бу гьаллары бар яш деп айтып дей. Нечакъы гиччи буса дей йыллары. Ва кана фи къалби мингьу шайъун. А мени дей, Абу Язид аль-Къуртуби айта, радияллагьу ангьу, юрегимде шо жагьил яшгъа бакъгъан якъда бир зат бар эди. Не зат бар экен, бир зат бар эди. Бир керен дей, Бизин бирев, о да яшы да бар эди шонда, мен де бар эдим, бир къардашыбыз чакъырды дей, къонакълай. Жыйыла алдыкъ дей бир ерде, къардашлар булан, биревню уьюнде. Аш къавуп, чай да ичип турагъан заманда дей, о жагьил яш да бизин булан чы. Бир арада бир тамаша къычырып йиберди, тавуш этип йиберди дей. Сонг оьзю оьзюне эсин жыйып, айтды дей къычырып: «يا عمي, гьей мени агъам, هذه أمي في النار. Муна гьана шу мени анам жагьаннамда», — деп къычырды дей. وهو يصيح بصياح عظيم. Бир къычырып-къычырып тавуш чыгъарды дей улан. Къарагъан адам шекленмей, бошуна, оьз башына оюн, артист тюгюл бар чы. Оьз башына чыгъарагъан тавуш тюгюл эди. فلما رأيت ما به, шо яшгъа бираз къыйналмакълыгъын гёрген заманда, бек къайгъыргъанын гёрген заманда, оьз нафсыма шо ерде мен айтдым дей Абу Язид ал-Къуртуби. Гьали мен шу яшны гьалын тергеп къарайым гьали. Шу гертиден де гёрдюмю экен анасын жагьаннамда? Жагьаннам гёрюндюмю экен шогъар деп, тергеп къарайым деп, шо ерде Аллагьу Таала мени юрегиме салды дей, шу 70 000 зикруну шуну анасына да этейим гьали аз заманда деп. Шогъар мен биревню де айтмадым дей, шогъар зикру этегеними шо ерде дей. Оьз башыма шу 70 000 зикруну этип, шогъар Аллагь учун савгъат этип къойдум шону анасына. Шону мен биревге де айтмадым, бир Аллагьу Таала билсе тюгюл дей. Шо, فقلت في نفسي, шу нафсымда оьз-оьзюме де айтдым дей, шо зат герти буса, гьалланы шу гёре буса анасын, шогъар бир зат болур деп айтып. Шу хабарны бизге гелтиргенлер де гертидир деп оьз-оьзюме айтдым дей. Ва айтдым: «Аллагьым, шу 70 000 зикруну шу къатынгишиге менден савгъат болсун, жагьаннамдан азат болсун», — деп. Шу яшны анасы деп. فما استتممت الخاطر في نفسي, шо зикруну да этип тамам болгъандокъ, магъа шо жагьил яш айтды дей: «Гьей агъам, муна гьана анам жагьаннамдан чыкъды», — деп айтып къойду дей. Шонда билдим дей, шо 70 000 зикру асар этгенин ва шо 70 000 зикруну гьакъындан айтылгъан зат да герти экенине дагъы да, дагъы да токъташдым дей. والحمد لله رب العالمين. Аллагьгъа гьар макътав да болсун деп, Аллагьгъа макътав этдим. Муна гьана шу 70 000 зикруну гьакъындан валилерден гелген хабар. فحصل لي, шу затдан магъа дей, гьали шу болгъан иш бар чы, шу бирче жыйылгъан заманда эки пайда болду дей. إيماني بصدق الأثر дей. Шо гелген хабар, Пайхаммар айтгъан деген зат, гертилигине юрегим токъташды, инандым дей. Булай чы бир-бир гьадислер токъташгъанмы экен, токъташмагъанмы экен деп, мени янымда шо токъташды дей. Сонг дей, وسلامتي من الشاب, шо жагьил яшны гьакъындан юрегим бираз тамаша эди шо яшгъа. Шо яшгъа да юрегим тамаша болмакълыгъы тайды, жагьил яш буса да, гьалы бар яш экен шо деп айтып. Аллагь булан аралыгъы бар яш экен деп. Ва шону булан билдим дей, шо яш герти экенин, гертичи экенин, رحمهم الله تعالى, экисине де, анасына да, оьзлеге де Аллагьны рагьмусу болсун деп эсгере шу хабарны ким? Абу Язид ал-Къуртуби радияллагьу ангьу оьзюню «Равдур Райяхин» деген китабында 348-нчи хабарда. Шо китапдан алып яза. Да Аллагьу Таала бизге тавфикъ берсин, я Аллагь. Шогъар гёре амал этип, умут этип, Аллагьу Таала бизин де ва ювукъларыбызны да жагьаннамдан азат этмеге Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Интагьа, шу хабар шунда тамам болду. Гьали къарагъыз, Жамалуддин ад-Дагъыстани дагъы да айтгъан затларына. Ал-Гъумукъи. يفعل مثل ذلك. Ва Жамалуддин Гъумукъи шу затны этеди деп айта, 70 000 зикруну. Бирев оьлген заманда, бирев оьлсе, буюрай деп айта. Бусурманлар бир уьйде жыйылып, яда бир межитде, оьлюню къабургъа гёмгюнчеге, гьали этилгенми шогъар 70 000 зикру? этилмеген буса, бола буса, шо аралыкъда етишип бола буса, гёмгюнче эте. Болмай буса, гёмген сонг да жыйылып эте деп айта. Масала, бир-бир адамлар бола. Бирев оьлсе, оьлгендокъ шо ерде жыйылып 70 000 зикр эте. 1 сагьат къала ала, 2 сагьат къала ала. О яхшы тюгюл. Неге? Оьлю къабурда къазылгъан, халкъ да токътагъан, ону гёмме тарыкъ. О саялы айта чы, муна айта тура, о 70 000 зикрни этегенлер онгайлыкъ бар буса этмеге. Ёкъ буса, о ерде 10 адам жыйылып 70 000 зикрни къачан этип бите? 2 сагьат, 3 сагьат къала. Олай этегенлер де бар. О саялы айтаман, шолай этмеге тюшмей. Айта тура чы, заманда, онгайлыкъда бар буса деген. Ёкъ буса, артда парахат эт. Ёкъ буса, айрыча агъусунда бир-эки адам этип къойса да ярай. Бары да халкъны къырда да, къабурда да оьре тургъузуп, къаратып, алай, мунда бир 10 адам, 15 адам гирип, 70 000 зикрни эте буса, сен тюз этмейсен. وإلا فبعده деген. Шу аралыкъда бажарылмай буса, сонг этигиз деген. Шону савабын да оьлген адамгъа берсегиз, иншааллагь, яхшы болур деген. والحمد لله رب العالمين. Сонг да сиз билигиз деген. Дагъы даражалагъа, гьаллагъа, о биз айтагъан мунда чархына гелген гьаллар бошуна болмай. Олай даражаланы, Аллагьгъа ювукъ болма сюеген адам бир башлап оьзю опуракъларын тазалама тарыкъ. Киринип, жувунуп, бары да гюнагьларындан тавба этип, оьзю гиччи вакътисинден башлап уллу болгъунча этген гюнагьларын гёз алдына алып, сёз булан айтгъан сёзю бар буса да, яман сёз болуп, яда биревню кепин бузуп, яда этген иши бар буса, яда юрегине яман затлар гелген эди, яман затлар этме сюйген эди, этмей къойду бир-бирин. Ну, гелген эди юрегине яман гьаллар кёп, жагьил вакъти болгъан. Барысындан да тавба этмеге герекдир деген. Яшыртгъын гелген буса, ачыкъдан гелген буса, билип гелген буса, хата болуп гелген буса, гиччисинден, уллусундан, гече гелгенинден, гюндюз гелгенинден, шу барысындан да тавба этмеге тийишлидир деген. О кюйде де шайыхланы арасына шо ёлгъа гире буса, озокъда, эдеби булан гирмек деген. Барып шайыхгъа танымай, шайыхгъа этеген эдебин де билмей, шайых булан нечик тарбиялама тарыкъны да билмейген адам тутуп гючден сюйреп биревню, гел гьали, мен де къуллукъ алгъанман, сен де ал гьали къуллукъ деп гийирип язып туруп. Къара, оьзюню эдебине, бар затына уьйретип, гьали, масала, бир нас адамны, арамда ишлеп турагъан адамны алып тойгъа, жыйынгъа гийирип къоймайсан чы. Мавлетге гийирип къоймайсан чы. Айтса, токъта гьали, шу кюйде сен, кююнг межитге гиреген кюй тюгюл, зикругъа гиреген кюй тюгюл. Тазаланып, киринип, арив йис де тийдирип, тавба этип, муна шу чархынгны да, ругьунгну да тазалама герексен. О кюйде борчлары бар буса халкъ булан, тёлевлери бар буса оразадан, намаздан, оланы да барын да тёлемесе болмай. Бола чы бирев, бир аламат тёлев намазы бар, йыллар булан тутмагъан оразалары бар. Гьа, къуллукъ алып даим гече-гюндюз зикр этмей. Я, яллым. Башлап моторунг онгар, дёрт тёгечек сал. Сонг поворотниклени гьайын сонг этесен, лампочкаланы гьайын. Ала, примерге айтаман. Аслу затлар бар. Оланы этмей туруп, гече-гюн зикр этип турсанг, тюз тюгюл чю. Сагъа Аллагь салгъан канзилер бар. Борчларынгны башлап гьайын эт дей. Гёремисен, тарикъат нечик сёйлей? Намазынгны да тёле, оразангны да тёле, борчларынгны да тёле, гьажынгны гьайын эт. Озокъда, бош вакътингде бош тур деген зат тюгюл, зикруну эт, аслуланы юрютген сонг. Ва къысгъача шу зикруланы гьакъындан эсгере. Шо атгъа деп айта, чыбыкъ булан юрюмейген заман нечик ура буса, адам оьзюню гьалы яхшы ёлгъа тюшмеген буса, оьзю оьзюгер де шолай, оьзю оьзюню тарбиялама. Масала, эртен намазгъа турмай, яда буса жамаат намазгъа бармай. Олар оьзю оьзюнге урмакъ чыбыкъдан шарт тюгюл. Олар, сен жамаат намазгъа бармасанг, бугюн ашамассан. Бугюн мен ашамажакъман. Бугюн жамаат намазгъа бармасам. Яда мен Шо гюнагьны этсем, дагъы 2000 манат кафарат чыгъаражакъман, 1000 манат кафарат чыгъаражакъман. Этип турагъан гюнагьынг бар чы, гьали папирос тарта эдинг чи. Гьар папирос тартгъаныма 1000 манат Аллагь учун садагъа этемен. Межитге де йыйналып, артда ойлашажакъсан, о, багьа токътаймы, гьа, бу сигаретни къоймасам кюй ёкъ деп. Герти ниет этген адам, герти тавба этеген адам, оьз-оьзюн шу чибик булан юрюмейген атны юрютегенде йимик, оьзюню такъсырламаса, о, значит, герти тавба тюгюл. Гьа, деп айта, иш ерине гелгенде йибере бере. Нечик де сен нюзюр болгъанча, сен ваъда этдинг. Шуну мен этсем дагъы, шулай этежекмен деп. Сплошной гечсенг, сагъа штраф геле чи, камера къарамай сен. Юхладынгмы, къагъыландынгмы? Шону йимик оьз-оьзюнгню тарбияла. Гьали дей, къара, муна гёзлерине, къулакъларына зикру етишмекни маънасын айта. Не маъна дей? Адам шо зикру этмеклиги кёп эте туруп, гёзлерине етишсе дей, гёзлери булан гюнагь затгъа къарама сюймейген бола дей. Къулакъларына зикру герти кюйде етишген буса, къулакълары булан гьарам затгъа, музыка, сарин болдуму? Я, тайдырайлы шуну, сёндюрейли деп, юреги шогъар къавшала. Бириси саринге тынглап тургъан адам бар чы, о от души леззет ала ондан. Валлагь, бир адам кёп бар чы, гёрюп турабыз. Саринни азыр тавуш чыкъгъанда къайшы тарта. Неге? Юреги алмай. Юреги шондан, юрекден тайгъан шо зат. Къулагъы Аллагьны эсгермекге гирген къулакъларына. Башгъа затны гирме къоймай. Шолай о бир затдан толса, бир стакангъа бензин алсанг, уже башгъа зат гирмей чы. Таза сувну тёгюп болмайсан. Шо маънадыр деген. Къолларына зикру асары етишген заманда къоллары гьарам затны алмакъгъа бармай деп айта. Алып кисасына салып къоймакъ ёкъ. Шу алгъан затларына да, гьали болгъунча этген затларына да къолу, буту булан тавба этме башлай, пашман болма башлай. Аякълары булан да шо кюйде. Шу бары да санлары шону айтар дей: «Ла маъбуда иллаллагь». Аллагьдан къайры къуллукъ этилеген гьеч зат ёкъ, дагъы затгъа бойнун берме ярамай деп айтар. Озокъда, мурид болма сюеген адам, гьар адамны борчу гьалал затны шариатда, гьарам затны айырып билмек, ичеген затларда, гиеген затларда, сатып алывда. Гьар ишин деп айта, гьар ишин. Къыйын зат тюгюл чю, гьар адам оьзюню ишин этгинчеге алдын къурушдурсун. Шариатгъа деп айта. Къара, тарикъат шариатдан сёйлей. Этеген иши къыйышамы шариатгъа? Бесалагъа салсын. Айтагъан сёзлерин оьзюнден чыкъгъынча. Шариатда шу арувму мен айтагъан зат? Эришимми мен айтагъан зат? Алда гюн бир къатын сёйлей. Алгъан, бир капут алгъан къызына, артда къайтарма сюйген, о къатын къайтармайман, олай-булай деген. Ачувланып, сен бусурман тюгюлсен деген. Битди. Шу сёз. Сагъа капутну къайтармайман деп айтса, сен бусурман тюгюлсен деп айтма не ихтиярынг бар? О чу уллу гюнагь зат. Къайтармайман, биревню ихтияры, оьзюню намусу. О ихтияры да бар. Алгъансан, алып гетгенсен деп айтып къоюп да бола сюйсе. Сюйсе, Аллагь учун къайтарып къоюп да бола. Бусурман тюгюлсен деп нечик уллу затгъа гирдинг сен? Дагъы магъа сёйлей, бек къыйналып тураман, бусурман тюгюлсен деп айтып къойгъан эдим, магъа ачувланып, блокировать этип, телефонумну да гётермей, сёйлеп гечдирме сюемен, юрегимден гююп тураман деп. Мен бу ерде айтма сюемен. Авзумдан чыгъып алды бу сёзюм, сен бусурман тюгюлсен деп. Гююп тураман дей ичимден. Магъа бир затлар айтып, мени успокоить этди. Докторгъа барагъанда, бизден гьали гюнагь этдим, мен нечик этейим гьали? Мен англатдым шогъар. Гётермей буса, олар голосовойгъа да йиберген эдим буса, геч деп айтып. Гётермей буса, Аллагь булан аралыгъынгны тавуп эт, дюр, дагъы телефон гётерип къойса, сёйлеп къойса, гечдирмекни талап этерсен. Аллагь юреклеге къарай. Сен пашман да болдунг буса, гьёкюндюнг буса, шо зат. Гёрдюнгмю? Мен айтма сюеген ерим, шону юрегине иманны нюрю гирген. Гирмеген буса, шо бусурман тюгюлсен деп айтгъан сёзюне шунча шо гьал тюшежек эди шогъар. Тюшмежек эди чи, я, ону мен кёпге айтгъанман, дагъы да бузукъларын айтажакъман дежек. Адам тюгюл дежек, не зат да айтажакъ. Гьар затны оьзюню дазуву бар. Зикру ону асар этген шо адамны юрегине. Аллагьны эсгермеклиги, шо зат гюнагь зат экени асар этди шону юрегине. Шо саялы тавба этди. ахырынчы хабар булан тамам этейим бугюн, къардашларым. Муну бираз къысгъартып айтаман, ма тонкостларына гирсек, китап узакъ къалажакъ. Иншааллагь, биз охуйгъан гьадислерибиз бар. Буланы да охума сюебиз, Аллагь буюрса, къайтарып, юреклерибиз Пайхаммарны гьадислерине къызыкъ тарта. Нечик де шу да бизге тарыкъ гёрдюк дагъы. Къарагъыз, Абдулкъадир ал-Гилани болгъан затны айта. Бир керен Абдулкъадир Гиланини янына, деп айта, бир къатынгиши гелген дей. Оьзюню яшын да алып. Айтгъан: «إني رأيت قلب ابني هذا شديد التعلق بك», – деди. Анасы айта: «Шу мени уланым, къарайман, – дей, – шуну гьалына, юреги сагъа бек байлангъан», – деген Абдулкъадир Гиланиге. «Юреги сени бек сюе», – деген. «وقد أخرجت حقي فيه», мени ана гьакъларымны мен барын да мен къойдум деген. Магъа бакъгъан якъда гьакъларындан мен гечдим шуну барын да деген. Шуну сагъа къойдум мен, гьей Абдулкъадир Гилани. Ва Аллагьгъа тапшурдум деген. Аллагьгъа да, сагъа да къойдум. Нечик сен шуну тарбиялама сюйсенг, нечик тазалама сюйсенг, сагъа. Сен шуну къабул этгенни сюемен, къабул эт деген. Дагъы Абдулкъадир Гилани къабул этип, о яшны оьзюню янына алды. Сонг бу яшгъа буюра Абдулкъадир Гилани بالمجاهدة. Мужагьада деп айта нафсын тарбияламакъ. Ач болуп, кёп зикр этип, гюнагьлардан тайып, тарикъат ёлун герти кюйде гирип. Бир гюн анасы, баягъы ана юрек айрыламы яшдан, болса да гёрме геле чи, гелген. Къараса, оьзюню уланы азгъан, арыкъ болгъан, مصفرا, тюсю алышынгъан, من آثار الجوع, ач болмакъны аламатларындан. والسهر, юху ёкъ, даим Къуран охуй, ибадат эте. ووجدته يأكل, дагъы арпадан бир затлар ашай. Хинкал ашамай, эт ашамай, бир арпадан ашай. О заман баягъы ана юрек къойдум дегенде къоюп боламы? Шайыхны янына гире, Абдулкъадир Гиланини янына. Ону алдында бир арив тавукъну ашап битдирген сюеклери бар. فقالت: يا سيدي, деген, я бийим, деген. تأكل لحم الدجاج, тавукъну этин ашайсан. Аллагьны изнусу булан, الذي يحيي العظام وهي رميم. Алай Аллагь сюеклени тиргизип къоягъанны Къуран аятында охуп, къолун салды дей. فقامت الدجاجة, тавукъ дей шо, туруп, сав болуп, тавукъ бир къычырагъан болду дей. فقال الشيخ, о заман шайых айтды дей бу анасына: إذا صار ابنك هكذا, сени уланынг да шу даражагъа етишсе деген, шу гьали шулай болса, فليأكل ما شاء كذا, сюйгенин ашасын деп, гьайванланы тюрлюлерин эсгерди дей. Бабиш болсун, тавукъ болсун, къоян болсун, къайсын сюйсенг ашасын деп айтды. Муну маънасы недир? Бир башлап, гьали масала, тренерлер де бола чы. Оьзюбюз базып бола тренерлер, уьйретеген яшларына даим тренировать этип тура. Оьзю алгъан медалларын да алгъан, базып етишген. Но мунда бу тюгюл. Мунда мунуку маънасы, ай, тавукъ ашаса да, башгъа ашаса да, шо асар этмей шону. Къурсагъы тойгъан заманда да, къурсагъы ач болгъан заманда да юрегине къасаватлыкъ басмай. Эринчеклик гелмей, англаймысан? Шо Аллагьдан хантав этмей. Бу адам, жагьил адам бар, сен, мен арив ашасакъ, юхугъа тарта. Къавгъабыз геле, Къуран алсакъ, охуп болмайбыз. Неге? Акълыбыз уьйренмеген о зат. Бу адам таза акълысын уьйретип чыкъгъан, гьали о затлар ону алмай, ону алышдырмай, асар этмей. О саялы бир башлап тарбияда шолай. Гьатта бар зат деп айта, لا معبود إلا الله, къуллукъ этеген гьеч зат ёкъ Аллагь тюгюл эсе деген гьал геле деген. Дюньяны безенивлерине. Гьали о жагьил адам дюньяны бир затын, арив ишлер берип йиберсе, эй, жамаатын да къоюп гете Сибирге чыгъып. Къоюп бары да айры дарсларындан да, бары да зикруларындан да, акъча бере деди чи. Гетди къоюп бары затны. О шайых адам, масала, шайых болгъан адам, даражагъа етишген адам, зикруну, илмуну, сугьбатны татывун тапгъан адам, валлагь, мен шундан тавлар булан сёйлесе, танкалар булан сёйлесе де, мен шу зат магъа дюньяны бар затындан артыкъ. Дюньяны бир заты да уже алдатмай о адамны. Шону йимик биз айтагъан примерге, шу хабарлагъа пример айтаман. Асар этмеген болгъан. Гьатта деп айта, шо зикруллагьны даражагъа етишген адамлар юрегинден тайдырып, онда бир башгъа затны гийирме сюйсе, гирмей деп айта. Бегиген шонда Аллагьны эсгермеклик деп айта. Гьали масала, сиз жамаат, Аллагьгъа шюкюр, арив зикру мажлисге, сугьбатгъа гелип турасыз. Я бир арив леззетли, гьа, эй, гьуй, той бар десе, юрегинг барайт, тарыкъмай сени юрегинг. Герти муъмин адамны тарыкъмай юреги, валлагь, кепи де гелмей. Я, пайдасыз затдыр, бармайман. Аваты да алмай шонда бакъ. Бу рагьат примерлер айтаман. А шулай адамлар къыйын затлар да алмай. Бу рагьат затлар биз гёреген айтаман. Пример айтайым. Гьали бирев мировой чемпион болду, биревню тюйюп къашын чыгъарды, дюр чю. Алды, мунча миллионлар, миллиардлар алды, масала. Я, сагъа муна Камалдин гьажи, муна Мугьаммат, муна Абдулгьамид. Шу Мугьамматны магъа айтса, валлагь, Аллагь гёрсетмесин, Аллагь сынамасын. Бир сандыкъ алтын беремен сагъа, шуну тюйюп къашын чыгъар десе. Мен ураманмы шугъар, урмайман. Я, аявлу затым, шу сандыкъны онну берсенг де, шу бизин алдатмай, бусурман адам нечик боласан? Зулму, о гьарам зат чы, адамгъа уруп алагъан зат гьарам зат. Алайса иманындан шу алтын аявлу чыгъар шу ерде. Иманны багьасы капек шону герти алгъан заманда. Бу буса бар халкъгъа пример бола, бар халкъгъа уьлгю бола. О, золотой, красавец. Аллагь булан берилген адам деп, булай гёреген бола олай адамланы, чемпион болгъанса. Я не зат булан болгъан чемпион? Сен, мен простой бусурман адам этмейген затны этип болгъан чы. Адам адамына ябушуп. Гьатта гьайвангъа, гьайван бар, мисал, бусурман адам гьайванны башына алып, шуну булан, лом булан башына ур десе, урмайсан чы, зулму булан аласан чы сен о акъчаны. А зулму булан алынгъан зат гьарам чы о. Тюгюлмю? Биз адам, бусурман адам иманны герти маънасын, иманны багьасын тапса, сатылмай о дюньягъа. Шолай валилер де, герти вали болгъан заманда башгъа затлагъа да сатылмай берсин адам. Дагъы, иншааллагь рагьман, Аллагь буюрса, кёп де узатмайыкъ. Дагъы да сугьбат бар мунда бизде, дагъы да эсгерме затлар. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. Янгы затланы англап, янгы затланы эшитген заманда яхшы затлагъа, тюз затлагъа таби болуп юрюмеге магъа да, сизге де ва бары да къарагъанлагъа да Аллагьу Таала баракатын да тийдирсин, тавфикъ да берсин, я Аллагь. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагь.